Masatani. Ndakubaza uko no kuja kuvuga. Oya je ko ndakuvuga ndizeye. Aha, gerageza turabe. Ndakuvuga nko kuri kuravuga. Gerageza nayo turabe. Gerageza nayo turabe mama. Sasa. Hama gutambuka nabaza kugira. Gutambuka. Nyenda gutambuka kivyai. Ivyo bisanda ari kwambaye. Rabukuno ntambuka. Agufasha genda kwisha. Agenda kwisha. Nje kwiyahura cyangwa nje ko duheta nyene hanyuma ngi. None nakubwiye gute? Have ndabe basi. Sawa. Nza kumuramutsa gute? Nza kumuramutsa. Bite? Wabonye ko ndakuruta n'ubukobwa abibona. Womengura umugabo. Twashitse n'ingabo. None kutari wanje. Cyo kamara maza kwere nakazi ka. Sha je nukuri mana yarandenganije mba narabaye umukobwa. Vuga kiri wakicuza. Sawa basi. Wihenda umara maze cyane. Ndabikubwiye. Je sindakumara ma. Kundusha kabisa. Nuse kufa. Je sindagufa. Kubura umukozi. Wemanye. Agarane zikoni. Badabanderi. Agarane. Kapikando kule. Sawa. Okay, warigeze kumbwira ko tugiye mukozi. Ni vyiza vraiment azoshobora akazi. Ndagashoboye vraiment. Urashobora akazi yo neza. Akazi ndagashoboye kiri cyo gusasana ko nyene ndiko ndakiye. Kumbe ngo nabyo kumva baca umugabo wanje. Oya vraiment inzoza ndajya muntu umwe. Muri babiri sinzoja. Chere uwo mukozi mukuye. Uramwizeye neza ko ushobora akazi. Ndamuzesha. Hana sinzi irawe nk'ingofero. None ntuzi abakozi bakuru yuko kubera baba baja kurima ibintu baba bikorera baruhisha nje tumusanga menga baravuye. Amabido. Ati nimba ushobora akazi angorane mukoreshe muvugana amahera wa muhemba. Muzomumenyereza sinzi ko ushobora akazi. Sawa vraiment ndagashoboye. Sawa. Ndaje gatoshe. Unyaruka. Vipi boga? Zungurusha tu. Urauta. Ariko twamenyereye kumwita by'umusoko. Abakobwa ntatabiba. Oya vraiment kora ko nta kibazo. Senda kansela simbi aja kubarabara. Ego murabira ko nabaraja bana huwa apfuye ruguru ni hata. Ndakubera ko nawe wagiye ko umugabo wawe ari umukiza atatabanga. Cyangwa ukemba gitabi. None wari gucura umusaba ntiwari kwihangana. None nawe kubera ko utambwije ukuri. Ndakubwiza ukuri. Wewe ntuzi cyakuza. Cyase ko nihangana umwoci bije wewe nyene ubwawe nushaka kwikwegera. Tunga kwanza tugende cyo. Jewe ndagukorera nta kwidoga. Nyarutse rero. Baba chaka fete kusupu. Ngomba fate kusupu. Fate supu. Ya. Umugongo randaye. Ya. Lo hati mire seho witi. Ndiko ndakuba batakuti. Urarusha. Ya.
ndiko ndabona niko ndamubyariye sheri ibyo n'ibiki ndiko ndabona ndakwishe sheri ubusi wa mukobwa w'umukozi wa ruza cyangwa ngo ahari ubu ntiyajyana umukozi yawe shukurani abantu ndi munyone hewe wasikanye ngaho mu cyumba cy'iwanjye na yambwiye ko utabyara sibyo ngo nde kumuteramwo urubuto sibyo nahise kumutera inda mu byaro sheri wamuta sheri ibintu byugetse Sheri, urumva sheri. muvugane Niwe yaje ngaha mu cyumba. akwereka amushenzi we nari kwenda kubyarira wari kuragira nari kwenda mutera inda Wari kumutera inda? wangura ingumba wari kuramutera Sheri. Umviriza rero nawe turabisubiramo mu kanya urandurira Sheri. ugarute cyangwa ugaruke umutera iyindi hewe nawe mbwira ibi ni byugetse Imyaka tumaze urayizi. Nabirambuye wabirambiwe wishakira umwana Shaka umwana nyene. ugeze ku rwego rwo kuzana abagabo ngaha None gushirika atabyishoboye. Byarasiye ko ntera inda. None ushaka bigende okay inda itera jewe cyayitera imana Imana izokoka mu ijuru ize ngaho intera inda. sheri turiko turaragana batwigishije ngo Batwigisha ikintu. nyishyura batwigishije ngo Urazi ko je naje fise umwana. Urabizi neza. Rero byo guma nkuko ubona nta mwana abantu mabandi jere nabirambuye. waragiye kwipimisha usanga ni jewe cyane niwe Ni wowe kubera jewe ndakumene sise umwana. none umufise wosanga rujyanye na Sheri byo bumva. umviriza sheri umwana ni ingabire itangwa ku mwana no jewe sifise nyimba imana niyo turindira isezerano ry'imana aho bizokunda ubyara ibaze vraiment ubona niri kurikura ko gahuzu wewe nyene nta niso neza bigiye hejuru hoke pre iba urumwana senga mama wa arakijiju papa wa ni pastor ibintu twarakora baravyemera Sheri mbabaranda kwiyugumitsa ntibizongera ndakwiyugumitsa. Sheri sheri urambabaje kugera ku rwego rwo hejuru ndakwiyugumitsa sheri mbabarira. nsezeranya ko utazigera usubiye Sinzosubira. Sheri kandi urazi ko ndakubanye satani. kazi